PEDR yn edrych am bennaeth newydd. Ysgol Bro PEDR is looking for a new head. Mae'r ysgol yn ymfalchio ei bod yn un o ysgolion cyntaf 319 Cymru ac yn torri tir newydd o ran darparu addysg gydol oes ar gyfer ei disgyblion. A'i chi fydd pennaeth newydd Ysgol Bro PEDR. A fydde chi yn gyfforddus yn eistedd yn y sedd yma. A oes gyda chi weledigaeth glir ar gyfer Ysgol 319? Mae yna cyfleoedd di-ri yma'n Ysgol PEDR, o chwaraeon, i cerddoriaeth, i drama, a llawer fwy. Ysgol Bro PEDR is a bilingual and inclusive school with opportunities for everyone. Mae'r ysgol yn darparu profiadau cyfoethog, arloesol a chreadigol o fewn cwricwlwm unigryw Bro PEDR. Always go the extra mile to support the pupils. Without a doubt, coming to Ysgol Bro PEDR will definitely make you feel like a part of one big family. Mae'r ysgol yn hyrwyddo cymuned hapus, iach a diogel drwy hybu iechyd a lles disgyblion a lleihau rwystrau i ddysgu. Yn edrych am pennaeth newydd, beth sydd angen? Person sy'n dangos parch. Arweinydd cryf. Someone who's inspirational. Person brwdfrydig. Rhywun sy'n gallu ysgwyddo'r cyfrifoldeb. Person uchelgeisiol. Rhywun sy'n gwneud yr ysgol yn hapus. Rhywun sydd gyda digon o hyder. An honest person. A rhywun caredig. Edrychwn ymlaen at derbyn eich cais. Pob hwyl!